Nute nuntakna in ei hong zawhna cih lam deuh ahi a ka gen nop. Tuni-in ah nute ni i zat ciangin ah ngaihsut dan tuamtuam a om a, nu nei laite in ah lungdam koh ding i nei a, ahi zongin i nu i cihte mahmah in zong amau nu na na nei nawn lo ahih manin ah, nu ni i cih ciangin ah a langkhat ah zong lunglenna bangtan hiam a om a, a diakdiakin ah, kum khat sung khawng a nu ni zat ma a nu a na si khin cih khawng a om ciangin nu ni ciangin ah a kilel phadiak a, tua ahih manin ah tuni nute nuntakna in ah hong beisan khinin, hong beisan nai kei leh zong ei nuntakna hong zo hi, nuntakna a hoih lamin hong zo hi, hong zapkhak, amau nuntakna in ei nuntakna a sukkhak pen, hong zo mahmah hi cih tua lam gen leng ci-in ka ngaihsun a. Hih lai-ah, Campbell Morgan in ah a gen, bang gen hiam cih leh, Morgan pen Pasian thugen minthang ahi a, a tapa lite zong Pasian thugen minthang ahi uh a, a vekun a pa nung a zui uh a. Nitak an nekna innkuan kikhopna khatah, mi khat in ah, bang dong hiam cih leh, tua a pa, Campbell Morgan om a, a tapate li zong Pasian nasem om a, no teng lakah Pasian thugen a siam pen kua hiam ci-a a dot leh, a tapa news reporter ten a dot hi. A tapa laka khat in ah, tua bel baih mahmah, ka nu siam pen ci ei ve uh a. Hih tapa lite Pasian nasem dinga thu ngena a na bawl toto, a na pattah maw, a lamlak tua pen ka nu hi zaw a ci ei ve uh a. Tua ahih manin ah nute na kam uh ah, na gen uh, na nuntakna uh ah, thupi na sakte un ah tate nuntakna tampi hei, hong hei zo ahihna i phawk a. Tua i Lai Siangtho simna ah zong, Paul in ah Timothy kiangah bang gen hiam cih leh, upna pen, faith pen, na pi Lois ah a na om masa. Tua na pi Lois pen in ah na nu Eunice tungah, Eunike tungah a pia. Tua na nu a pen nang ah a om cih ka thei ci ei ve. A kipiak sawn dan en leng, na pi ah a om a, na nu ah a om a. Timothy pian ma pekin ah a pi Lois pen in ah a nu Eunike tungah a nuntakna tawh, a kampau tawh na na zo mahmah hi dingin ah, tua a na zawh manin ah bang gen hiam cih leh, tun tua same faith, upna diktak pen nang ah a om cih ka mu hi, a ci a. Tuni-in, Timothy i pa pen Greek mi ahi a, Timothy pian lai-in ah damna lai bek loin, sawltak Paul khualzin lak masa lak khawng ah zong dam lai dinga kigen ahi a. Timothy pen a pa Greek cih ciang thu um lo mi ahi a, a nu pen Judah mi ahi a, thu um mi ahi a, tua innsung pana hong piang ahi a. A langkhat ah en ding hi leng kuan ama nuntakna zo zaw cih en ding hi leng, a pa pen pil kha mai thei hi, Greek mi hi. Ahi hang a pa in ama Greek philosophy tawh na zo loin ah, a nu in a makaih manin, khalam a a lamkaih manin ah, a nu in ah khalam a a thu a ngetpih manin a ta nuntakna na na zo in, pastor hoih tak, Efesa khua ah pastor dingin ah Topa in ah a zang a. Tuni-in nute, pa na pasal khawng uh, thu um lo, ahih kei leh a piangthak lo ci ni, tuni-in ei a zazen, thu um lo cih zazen zong om ken cin. Piangthak lo khawng tawh na om khak tak leh zong, hih Eunike nuntakna pan en leng, amah in ah lungkia lo a, a tate a na makaih tawntung manin ah pastor hoih tak suaksak ahi ve. Tua ahih man lungkia kei un. Timothy khat maw, Timothy nih a bawl toto hi kha ding hi uh teh. Thakhat thu in Timothy banga hong hoih pah hethat zo ken teh. Hi leh zong amau nuntakna lungkia lo a na na makaih nak uh leh, Topa in ah hong zatsak, Topa in ah a nuntakna uh hong bawl hoihsak ding hi cih i gen nop hi. Ahih leh Timothy te inn sunga upna pen thu thum in ah ka gen nuam a. Khatna ah sincere faith, upna diktak, genuine maw, a diktak. Tuni in ah tua a pi Lois a om pen Paul in a diktak ahi a ci a. A nu a om pen zong a diktak a ci a. Tua ciang Timothy a om pen zong Paul in ah theihpih ahi ve. Eite mah a bang ahi de aw, Paul testimony check cih khawng na bawl ahi diam cih i thei kei a. Hi leh zong, a na mu a diktak ahi cih a thei ahi. Tua i gen ciang, hua banga AT Road, AT Road ka cih ciang hih lai AT Road hi lo. Hua Manipur a, Kangpokpi khen lama, hua lama, Liangmei gam lama pai pen ah Pu Cung Thang zong thugen a va pai gige ve nidang. Bang khua ci hiam khat a, a hausapa pen piangthak mahmah. Amah bel piangthak. Ahi hanga a pianthak thu a gen cianga gen buai gige. A pianthak lah amah bel piangthak cih lah kithei maw. Ahi hanga evangelist a va pai peuh in, hausapa nang na testimony gen dih a cih cianga, a gen cianga buai gige. Pu Cung Thang a va pai tak cianga, Pu Cung Thang kianga bang gen hiam cih leh, ka pianthak lam nang na thei in ci ve Pu Cung Thang kianga. Na thei in ah, lai hong gelhsak in ci dan ahi ve. Kei Cung Thang Thiek in ah, hih hausapu piangthak taktak hi cih ken ka thei hi. Tua kipatin kuaman na buaisak nawn kei un, cih lai khat gelhsak dan ahi ve. Sawltak Paul in ah Timothy te kiangah zong, na pi a ka et leh a dikin kuaman na buaisak kei hen la maw. Na nu Eunike a zong ka et leh dikin ah, nang zong nang a zong a dikin ah. Tua sincere faith, upna kician tak nei. Ute naute, upna i cih pen amah teh ding hi leng, measure theih ding hi leh, na up a let mana, i upna a let ciang i nuntakna zong nuam ahi ve. Ahi hang i upna a kiam ciang a bei hi lo, kiam thei. Na pasal tawh na ki-itna uh pen khan henhan hun nei dingin kiam hethat hun nei ding ahi ve. Kong itna maw kibang gige na cih uh leh zuaupi hi mai thei. Ahi hang it gige dingin ka khensat hi cih pen thudik hi a, teh theih hi leh i nisima ki-itna pen sang zel, kiam zel hi. Topa ah upna i cih zong kiam zel, sang zel ahih manin ah, tua bang sungah a om upna pen a dik hi cih tua khatna i gen nop ahi a. Tua hangin a pi i upna pen, a pi Pasian tawh a kikholhna pen, Eunike i Pasian tawh a kikholhna pen in ah Timothy na na zo, Timothy nuntakna na na sukha, tua pen sawltak Paul in ah ka thei hi ci. Khatna. A nihna, stable faith maw, kho mahmah upna. Tua hangin hiah singlim kong koih. Bang hanga singlim koih ka hiam cih leh, Pasian up mi pen Sam nambat 1-na, lui gei-a a kisuan sing bang hi a, a gah hunin gah gige a, a tehpulh ngei lo hi. Season khempeuh ah amah buai lo hi. A hang bel a kisuanna mun a dik man hi. Kho ahi ve. A tui ngah ahi ve. Amah gah phai. Tuni-in ah nuntakna ah a kisam mahmah khat pen a kho upna. Upna i cih pen Pasian tungah i kingakna pen ut ciangah koihkhiat theih a bat hangin ah, mi in Pasian a um taktakte in, a muang taktakte in, haksatna bang a te ah thungetna tawh na do teitei in, na pang teitei in na na zo ahi ve. Tua hangin ah stable faith, a kho, a kip upna kici pen ling mah inteh a hiang kibotkhia lo hi. Ling mah inteh a hiang puksia lo hi. Pang teitei hi. Huih Huihpi in nawk mah inteh, ahi hangin huihpi in nawk pai lo hi. Tunin natna in hong nawk hi. Tulaitak i thuzakte in hong nawk hi. I innsung in i tuahkhak in hong nawk hi. I minam in hong tuah, i tuahkhakte in hong nawk hi. I vekin i puak dan pen a gik zaw deuh om ding hang a, a zang zaw deuh bel om ding hi hang. Ahi hangin hong nawk ciat hi. Mangsiatpih tampi om ding hi hang. An kam lim loh lawh tampi om ding hi hang. A diakdiakin ah, a thuak zaw deuh, a thuak patau a hong tai, ahih kei leh inn le lo nei nawn lo a, a pumpi bek suakta hong tungte i et ciangin ah haksa mahmah ding hi. A diakdiakin ah pension teng tawh inn va lamin tua teng kihal mangsat cih bang bel leitung a si zaw leng cih nophuai mahmah ding hi. Ute naute, tua bang sungah i upna pen nang up man a kho hi loin, na uppa a kho man a nang kho thei na hi ve. Na letpa pen kho ahih manin nang tua khut in hong let nak leh, tua in hong kep nak leh nang kho ding hi teh. Hih lai-a kammal khat ka deih mahmah khat om in ah, Timothy-te inn sunga pen, it was caught more than taught. Maw? A mittang tawh Timothy in ah a pi le a nu nuntakna a muh, a mittang tawh a muhte in ah a upna kipsak hi, khosak hi, a kihilhte bek hi lo hi, a ci ei ve. Naupangte khawng in ah, i tate khawng in, ka nu in thu a nget ciang, ka pa in thu a nget ciang cih tate in na na ngai gige. Bek loin ka nu thunget dan, ka pa thunget dan cih khawng, haksatna i tuah ciang ka nu in Pasian muang hi cih khawng sin toto ahih manun ah, tuni-in ah hih lai-a a kho nuntakna, i innsung pen tua stable, kho mahmah, kip mahmah nupa nuntakna i na neih nak leh tate nuntakna zong kho pah a, zi neih cih khawng hih bang ahih leh lungdam huai ta kei, ut huai ta kei cih dingin om a. Tuni-in ah i ki-itna pen sum tunga kinga lo a, i ki-itna pen ngaihbanna tung bek a kinga lo. Teekin vuai-in, na-in, zawngin hi leng zong Pasian min tawh a kiciamte ahih manin ah, i tate nuntakna i zawh theih nadingin, i zel theih nadingin, a hoih lama amau nuntakna khaici i tuh theih nadingin a kho nuntakna. Eunike-te in ah na hanciam mahmah in, a pa lam zui lo a, Greek mi ahihna khahsuah zaw a, Judah mi hihna, thum mi hihna a lut a, bek loin sawltak Paul in ama vunatna zeksumna zong bawlsak hi. Timothy pen bang hang hiam cih leh a pa Greek mi ahi, mi tengin thei ahih man, a thugenna tua hanga nawngkaina a om loh nadingin Timothy pen a pianthak zawh ciang, a picin zawh ciang, mite sansiam nadingin Paul in tua bangtan na na hi. Khatna, sincere faith, upna kician tak nei. A nihna, a kho upna. A thumna pen, a Mikang pau a dik khin masa pen lo kha thei, stir up cih thei. A iang, dictionary a stirrable cih pen om thei hi a cih manin ah tawh tho thei upna. A neu gukna Paul in ah nang sunga om ci ta e, Timothy kiangah. Nang sunga a om Pasian hong piak pen i Lai Siangtho pawlkhat ah kuangsak in ci. King James Version en le uh teh, tok in ci ei ve, tok in. Hih lai-ah lim nih kong koih a, a Greek pau a te nih a dik tuaktuak hi. Khatna, hiah hai sungah niangtui bawl maw, coffee bawl, cikhum pen kisawh in ah, a cikhum pen koihsuk lelin tok kei leng khum lo. Mun khenkhat a i singpi dawn khenkhat pen Khum kei si e i cih leh i dawndawn leh hong khum deuh, hong khum deuh in ah, a tawpna bangah khum mahmah ta. A hang bel na kitok lo ahih ciangah a nuai-ah a cini teng pen na dat kei maw. Paul in ah upna pen maw, tok ding ci ve. Tok ding. A sungah om mah, a hiang kitok kei leh zel zo lo. Tuni-in ah nute pate, i sungah upna, i tate nangawn upna neucik om mah inteh, tua pen tok leng, thosak leng. Paul in ah tua NIV khawng i et leh put into flame cih kammal zang. Kuangsak in. Tua ahih man hiah mei mut kuang lim kong koih a, hihte nih kibang tuaktuak hi. A gennop tak pen nang sunga a omsa pen kuansak theih, khumsak theih hi, zangto in ci hi ve. Ute naute, tua hangin ah i tate nuntakna zong Pasian um i hih manin cih kammal zanga thu ngen dingin Topa'n hong pia ding ci ding. Tua i gen leh, ko Shillong ka om lai un ah, tua Daniel bek kum 3 mi hi ta. Mawtaw maw, gari pen kideih ci ni, aman zong mawtaw deih lua. Pasalte cih mah thau maw, gari maw hi pah hi ve. Numeite bel Barbie cih khawng hi in kimawlna. Ko tapa nih nei ka hih ciang uh a Barbie lamlam hong leng vet lo ve. Ka inn sung uh maw, a neu lai un ah. Daniel in ah mawtaw deih ci. Nitak innkuan thungetna bang i ngen dia Daniel cih leh, mawtaw ngen ding ci. Bang mawtaw cih leh Tata ci lai. A lai a let a lian. Ahih leh thu kong nget uh leh, naupang thunget pen, Topa, Tata khat. Ka inn mai uah gari buk khat om ei ve, gari buk. Ken ka scooter koih maw. Ahi hanga, Topa, hua garage mawtaw buk pen ah Tata khat na koih in ci hi ve man. Um mahmah hi ve tua nget pen. A zik cianga a gari bang a na om litlet ding sa e man. Gen ding dan siam kul e. Topa nong dawng ding in ah, a hiang a Tata pen hong tung nai lo hi cih kul e maw. Hong pia kei inteh ci leng bei ei ve. A hiang hong pia ding hi. Hong piak pen hong tung nai lo hi. A gen dan na siam kei uh leh, a nget uh khenkhat pen vanleng bang ngen thei ei ve uh. Topa, vanleng khat hong pia in ci mawk leh, ngen ken va cih zezen ding hi lo. I mihing khuak, a upate khuak pen in hi i sak loh om ei ve khenkhat. A hiang hong tung nai lo hi. Topa in a hun ciang hong pia ding hi. Topa in hong pia lo ding hi. Hua a sunga om upna pen kuangsak in ci ve. Tuni in ah kuansak sanga maw, kuansak sanga khat veivei peuh tokmit pahpah hi leng kilawm. I kepkhelh dan khat gen pak leng. I tate camp va pai ci ni, VBS va zom. En VBS hong zop zawh ciangah, nunu papa kei maw, tutung VBS ah ken Jesu Honpa Topa in ka sang hi maw, ci. Ka lai lungdam huai ei, ci. Ahih leh a zing a thai cianga bang hiam zuau khat hiam bang hiam hong gen cianga, ei nang bang hanga tua ci om, piangthak kici hi lo maw, piangthak nawn kei teh peuh ci mawk le uh cin, kap khial na hi ve uh a. No zong tua tan na pianthak uh hang zuau bang i ummawh sang kigengen lai veve ve. Ut lopi a ci leng la i ut mahmah gen hi mai thei. I nuntakna ah hong zui na tam mahmah lai hi ve. Tua hi leh tua i tate zan mah a piangthak pen thakhat a hong kikhel ding hi pah lo ei ve. I hilh bang zel a hong kikhel to ding ei ve. Eimah ah tua ahih man nute tuni-in ah mawhpua, pate tuni-in mawhpua lai hi hang. Amau sunga om upna pen, nang sunga om upna pen zong thosak un, tok zel un. Na khempeuh buaina om nawn loh ciang, thu bang i nget ciang zong ngen meng ve vua, zo meng ve vua cih vive hi mawk e. Thungen sau deuhte bang zong dongkholh kisai ve. Amau Pasian buan ahih lam kingaihsutsak loin zo mengmeng le cihnophuai kisa. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa, haksatna ka tuah uh ciang tai nading khat zong thei kei ung. Ka phungpi uh, ka munpi uh, ka belh ding uh a ka teel uh Pasian nang bek mah hong bel ung ci-a Pasian mah khah lo a a na lente pen i lungtang paikhial lo dinga, i nuntakna i guh i tangin lel paisuak lo dinga dam kik ding hi. A hang bel Pasian pen damna hi. Tua ciang Pasian kammal pen damna hi. Pasian kammal pen tampi no ah teng le maw, na sung na lai uh zong dam ding ei ve. A teng lo ding tam i tensak luat manah natna tam e. I pumpi ah a om lo ding a om ciang natna hi. Nang a om lo ding thusia mahmah khawng na kep den le maw, tua na kep pen in nang hong nene ding hi. Tua hangin tuni-in ah paihkhiat dingte paikhia in ah upna pen thosak ni, kuangsak ni ci hi. A tomin ah bangci ci leng, Thessalonica pen ka na kigin masakna hi a, thu thum om in ah, a hiang Deuteronomy a lian 6na ah, tate tawh kisai ei mahmah in zong i tate tungah i nuntakna i lawhzawh nadingin thu li tomcik in ah gen lai ni in ah. Khatna ah ci pah ni in ah, Pasian kammal zak ding hi. Israel aw, ngai un. Maw, i Lai Siangtho hong sim leng hih ci a ci ve. Israel aw, za un. Topa na Pasian uh khat bek ahi hi. Za un. Zak ding kam thu le la tampi lakah zak dinga hoih penpen Pasian aw, Pasian kammal hi. T.L. Mungbawi in ah a la phuahna Za Za Nuam Ing ci e maw, a la phuah pen ah Za Za Nuam Ing. Pasian na awkhum pen za za nuam ing. Nuntakna i zakzak dinga hoih. Tua hangin nu le pate in ah Pasian kammal i zakzak tak ciangin ei hong zo dinga, i nuntakna i tate zong lawh zo ding hi hang, a ci nuam hi hang. Khatna zak ding hi. A nihna, a neu 5na in Topa na Pasian uh na lungsim khempeuh, na thahatna khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh na it ding uh hi. Ka nu'n Pasian it hi, ka pa'n Pasian it hi. Hong kai lenglengin biakinn hong tonpih gige hi. Biakinn hong tunpih gige cih tate'n a mittang uh tawh a muh tak ciang, ute naute, ka nu'n Pasian it hi hong cih theih leh tuate'n zo hi ei. Tuate'n ah amau nuntakna, ka nu nuntakna a dam nak leh kikhop pelh kei, a dam nak leh thunget ding pelh kei. Tuate'n ah i tate nuntakna na na zo mahmah. Tua hangin Pasian kammal zak ding, a nihna Pasian it ding. It cih kammal pen a gen mengmeng lo nam i hi a, ei pen expressive lo maw. Kong it dan na theih mai ding hi, kici nam hi a. Kong it lo mahmah ing, bang kici ngeungau leng sia het lo ding hi ven. Sih le sih, man le man, i zi kiangah, hong it lo mahmah veng aw, khatvei beek ci ngeungau leng bel, bang thu bang la hi ta, hong ci phial ding uh hi e maw. Bang mangman na hiam, bang ci phial le kilawm e. Mi pen nisima kong it hi, kong ngai hi, hoih kong sa hi. Kipak ta e. Taten tua bang kammal za le uh maw, ka nu ka pa ki-it hi. Ei bel ki-it mah lo ding hi a, kitawng lo phot hi ciang. Cih dana nungta ngenga, thuak ngeungau, sih ngak ciatciat, i ngak dan lemmel lo hi. Tua hangin Mi it le zong gen leng, Pasian it le zong gen leng, Topa hong it ing. Na thungetna bang uh ah, Topa Pasian ken nang hong it mahmah ing ci leuteh, na taten tua za le bel, ka nun Pasian it ei ve, ka pan Pasian it hi, tel pah ding uh hi. Tua Topa it mi na hih ding. A thumna hilh un ci ta ei. Na tate uh lim tawh lak un, hilh un ci. Na hilh ding uh hi. Na tut uh ciang, na thawh uh ciang, lam na pai uh ciang, ci ci ciat. Thawh hun, lam pai hunah hilh ding, hilh ding thu a nei hi hang. Pasian kammal bek hi lo, nuntak zia ding kihilh ding, gamtat zia ding kihilh ding, an nek zia ding, mi tawh an nek ciang an nek ding dan khawng, mi inn a hawh ciang gamtat ding dan, mi inn a mi tawh kikholh ciang gamtat ding dan a kipan sin ding tampi om hi. Tua hanga Reverend Cin Kam in ah bang gen hiam cih leh, sunsiah kitun un ci hi ve man. Tate sunsiah tun un, thuhoih tun un ci. A nuntakna uh ah tun peuh leuteh, a khualzinna uh ah amau tuate na ne dinga na lamzang ding uh hi mah. Tuni-in ah thutun tampi nei leng, i tate in ah tuate mah na pholh kikin, tuate mah na na zang toto ding hi. Tua pen amau nuntakna i zawhna, Timothy nu in a ta a zel zo, a nuntakna a hoih lama zel zo ahih bangin en zong tua bang ding hi. A tawpna ah a Lai Siangtho ah hih ci-in ci. Topa na Pasian uh hong piak, Abraham, Isaac te kiangah a piak a ciamgam pen nong tun uh ciangin ah nuamsa ding uh hi teh. Hih ah Topa Pasian na zahtak ding uh a, amah bek na semin, ama min tawh na kiciam ding uh hi. Topa zahtak un, a ci. Tuni-in ah, fear the Lord maw. Pa Pasian zahtakna tua bang nei dingin ah, tate in ah nute pate thugen pen za a za um ei ve uh a. Bangci a um hiam cih leh, a gentehna in, inn ah na na om inla, bazar ka va kai dingin, chocolate khat maw, ahih kei leh bang khat nek theih khat kong puak ding a cih nak leh, naupang in ah a puak ding hi mai. Na puak ma nangawn a kitawm man ta hi ve, amah chocolate mu, a mitkha mu khin ta. Picing kici leng hong puak peuhmah kei ni teh kici hi ve. Zuaupi khawng kici. Naupang in i gen za a za na um pah ahih man, tua pen manpha mahmah. Tua hangin Topa in ah, Jesu in naupang bangin na om uh ciang, naupang a khat gen lai leng, naupang pen a thupit dan, van khawng hong kituhin, nu le pate, i tate khawngin, mi in ah en i tate hawhpih in, ei tate in tua a inntekte tate van bang va sut cih bang om thei ve. Takhel neite bang bel buaihuai mahmah. Naupang pen tua bang hong kitot khak ciang, sorry kici o, ci-in, sorry ci. A tua tomcik sorry cih zawh ciang naupang a lamdandan kimawl khawm kik thei ve. Ei pen maw, sorry bangzah vei kici leng zong kigim neih den. Hong bawl kik kha inteh cih khawng tawh kikoih. Naupang pen a ngaihdam uh leh maw, a maisak uh leh zong mai lel, om nawn lo. Ahih man kimawl thei ve uh. Ta amau characteristic ah maw, sin ding tampi zong om ding hi. Tuni-in ah nute pate a dingin tate ah upna thu i piak sawn theih nadingin ah bang manpha hiam cih leh Pasian thu, Pasian thu zakna, Pasian thu zakna, Pasian itna, Tua ciangin tua kammalte thu hoih la hoih nuntak zia ding kihilhna le ei mahmah in Pasian zahtakna neihna hi. I zawhna hih hong gen in ah hong zo ning. Hih President Theodore Roosevelt pen in ah nu tawh kisai bang gen hiam cih leh, na khempeuh a kigen zawh tak ciangin na khat bek gen ding om lai. Tua pen nu tawh kisai. Nute pen gal gam kem dinga galdo galkapte sangin ah thupi zaw hi ci ve man. Gam kem dinga a kipiakhia galdo galkapte sangin nute panmun, dinmun hoih, nu hoihte dinmun pen na thupi zaw hi. Nu manpha in ah a ta, a tanu, a tapate tu khang a ding bek hi loin khangsawn a dingin, hiah quotation a tawptan hong koih lo ka hi a, khangsawn a dinga bawl khin ahih man nute dinmun pen, nute tanphak, amau vaipuakna, mawhpuakna pen bangzah taka manpha hiam cih leh galdo, gam it galdo sangin manpha zaw hi. Nangma tutphah pana na thungetna, na nuntakna pan na lahna, Topa buan teitei a zankim zankhanga na thungetnate uh Topa in hong dawng dinga, na tate khang bek uh hi loin tute khang nangawnah Topan tuate hong dawng ding ahih manin ah, tunin tuate Topa min tawh i kithapiak nopna hi a, Topa Pasian in ah Timothy in pi Lois le a nu Eunike in ah Timothy pastor hoih tak a suahsak, a suahpih bang un ah, tuni-in ah ZCF sungah kikhawm leh, ahih kei leh mundang pana ngai u le naute khempeuh in zong Topa min tawh kei tuni-in nu hoih hi ning, kei tuni-in pa hoih hi ning. A diakdiak nute ni ahih man nu hoih thu gen zaw deuh hangin, a hiang pa hoih hi ning. Pa Pasian in ah tua a ci thei dingin eite khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.